Ay gülatta yine gevilip gelin bir Selim ayın. Ol kaltam aşığım istedi şalvardın kaltasına. Ой алла. Я президентті түсіндік қой. Президент скромный болады ғой сондай. Мына кісіге вообще президенттің әйелі болған ұнақ болды негіз. Сыр бойын шарла. Ой, бәрекелді тамаша. Жас байлар жарасып сырласады. Бірге. Ağ otağı törünne qonundar xudalar Baxıtlı bolındar bolındar Ay tamaşa Bərəkəldi bərəkəldi Şırındaysın bal tətte Bilge Sol jıldızdın işinde Armana talaydın Мен сені сүйемін. Ай, бәрекелді, тамаша! 10 плюсым сіздерге. 10 плюсым. Бәріміз бір өмір жолын бастадық. Армандастар қайда? Замандастар қайда? Армандастар қайда? Жетпісекілер қайда? Замандастар қарлығаштар. Ой, бәрекелді, тамаша! Оригинальный, оригинальный. Оригинальный дейді, молодец. Красавица. Красавица дейді, оған сөз жоқ енді. Өте, өте пысық. Өте пысық дейді. Ер мінезді. Ер мінезді деп атыр, Құдай ау, бәрекелді. Нағыз Құрманайдың қызы. Ой, бәрекелді. Мен сенен қорықпайын деп айтшы ал. Мен сенен қорықпайын. Сізден қорықпай ма? Иә, қорықпайды. Үйге барғасын көресің ғой деп тұр ғой бұксын түріне қарағанда. Тоқал алам деп жүрсің ба? Алам, алам. Әйелің біле ме? Әйелім біле жан. Иә, тоқал әпересіз ба? Ала берсін, ала. Ала берсін дейді. Ә, негізі бұрын красавчик болған бұксы. Білем негізі мен не. Олымды үйлендірім деп отырғандар бар ма? Қайда? Олыңыз нешеде, тәте? 28-де. 28-де мә, отырмақ түгел плотный жатып қапты ғой, а? Құдай қаласа осы әміренің тойынан жұғып кетіп, иә, олыңызды үйлендіріңіз. Қызыңыз нешеде, тәте? 19-да. 19-да? Ай, бәрекелді, әлі де уақыт бар екен ғой, бірақ. Ал жарайды, подарки берейік, жұғысты болсын. Жұғысты болсын. Амангүл тәте, есіл чөм міне, 19-да қызы бар. Мынау тойдың соңында қатты керек болды қазір, сарқыт салып аласың. Сарқыт салып аласыздар қазір. Айырмашылығы не? Ит пен бит пен. Ит пен биттің айырмашылығы неде? Буква Б. Жоқ. Ит пен биттің айырмашылығы иттің үстінде бит болады, биттің үстінде ит болмайды деген ағайындар. Табиғаттың сыйысын. Рахмет, құрсын, қатты секірме туық қойып масқара мына жерде отырармыз тағы да. Иә, кіндік кесіп кіндік әке болды, масқара. Әйелді тамаша. Әйелдердің сүйікті тағамы не? Күйеуінің миын жеу. Ой, бәрекелді, өзі жақсы біледі екен ғой, Құдай ау. Иә, еркектердің миы ол, дұрыс айтасыз. Молодец, қошемет болсын ақтастырған басына. Қош бол деп сүйгенім
Ay Allah. Sen akın ekensin he? Özün söz çıkarıp söyleyip dediniz. Молодец. Ne? Sözün сразу ауыстырып жіберіп отыр ғой кәдімгі деші. Өмірде ең қиыны не? Өмірде ең қиыны банядан кейін гамаш кию қиын екен ғой. Девушка из города Караганды. Кімдер сірек соғар? Бай бала банда. Девушка из города Караганды. Жымиясың мен қарағанда. Сен деген жүрек соғар? Ой алла, мен бетімде әннің сөз жазылып тұр ма немене? Маған үгіле біріз. Ой алла, рахмет, жарайды, қинамайыншы. Кеттік. Сен қорқақсың. Сен қорқақсың. Келе алмайсың. Келемін деп неге алдайсың? Жиген сайын жылатады. Не ол? Пияз? Пияз емес ол. Таяқ. Таяқ. Таяқ жек көрмегені көрініп тұр ғой. Ой, ол. Қоя ғой, бұғанда болмайды екен ғой. Неме деп өле өңшең бәрі? Я, ай күндерің жақындаған адамдар үйде жатпайсыңдар ма? Бәрімізде өмір жолын бастап еді. Армандастар қайда, алжал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Ой, молодец, кімнің келіншегі мынау? Бір қошеме тұрып қойыңдаршы да кісіге. Мен өзің әдемі. Өзің де әдемі екенсің бар ғой. Молодец. Рахмет, рахмет. Мына кісілер не алып жүр? Ой алла. 7, 8, 9 аққымбат, 10 аққымбат, 11 әміре, 12 әміре, 13 әміре болды. Қоя қойыңдар, келін даяңдар. Ой алла, өздерің туатын сияқты кәдімгідей. Орындар ғой сендер тоқтамай. Аққымбаттың мамасын кім деп айтамыз? Мама деп айтамыз, е? Аққымбат сен мамалатпай қоймайды ғой сірә. Иә. Аққымбат сен кім деп айтасың? Кім? Айгүл деп айтам дейсің ба? Үш кеттік. Ай бәрекелді. Ай бәрекелді. О! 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 О, анау түсініктен. Ей! Ей, есалаң, сен не істеп отырсың сен? Жарайды, шидайтса, ал кеттік. Шы! Сендер не қылып отырсыңдар? Ұқсады ма? Ұқсады ма? Шы! Ой алла, мала. Сендер не істеп тұрсыңдар өз? Не зат мынау? Қандай шы? Наоборотшы, наоборотшы. Аударылып қалған шы, иә? Та! Ой, құлатып алма, абайлашы құрсын. Ұқсай ма? Та! Ұқсайды, молодец. Та! Ұқсай ма? Аха, мыналардың басы істеп тұр. Молодец, бастары істеп тұр мыналардың. Ұқсайды. Сендер не? Мынау не енді ал? Мынау деген пыры ғой мынау деген. Ай, бәрекелді. Жылан. Жылан. Жылан, ей, сен мынауын дейін салма өзің не істеп жүрсің сен? Мынау бетпен қадалайын деп жүр ғой жерге. Жылан. Жылан. Жыланға ұқсаймағайындар. Тасбақа. Ей, не істеп жатыр мынау? Ей, мынау деген. Ей, тасбақаның аяқ астында болмай ма сен үстіне шығарып алған? Ой алла. Ей, міне тасбақа ғой міне. Міне ғой тасбақа. Молодец, шитайтса, иә? Екеуі де ұқсап тұр ғой, иә? Ей, осы әміре мен аққымбатқа.
Bugün келіп отқан Құда Жекзат бауыр бөле. Той құтты болсын. Ай, бара келді. Қалай ақындар, нормалды ма? Ал, келесі ақынды көрей. Мана чоты құлағы келмей тұр, келтіріп аш. Жоқ, құлағын келтіріп атыр. Сен сосын не екен, домбыра қағатын жерің қай жерде құрсын? Сен вообще интересно вообще. Ал кеттік. Енді тілегіңді арнасай кет. Ек жас бақытты болсын. Әмре, саған кім айтты, торт жесең ұл болады, қыз болады деп? Мен өзіме ұқсатып туып бергеніңе рахмет. Келінім, сізге дым ұқсамайды, енді ренжімеңіз. Мен өзім тура жас кезім екен. Енді Құда қалесе 4-5 жылдан кейін привычкасында ұқсатып аламын. Ол кезде ренжімейсіз енді.